Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer en Exercice, deen d'Catherine fir eis ausgeschafft huet. Villmools Merci Catherine. Et geet ëm d'Beruffer. A mir mussen elo déi richteg Buschtawen hei eraussichen. Bon, probéiere mer mat A. Nee. Wa kee Blat méi do ass, dann hu mer verluer. B och net. Wat mécht dee Mann do? Jo, dat ass op engem Moart, dat ass eng Fra an déi wëll eppes kafen an heen ass warscheinlech déi Persoun, déi dann déi Saache verkeeft a Suen dofir kritt. Dofir, wann hie verkeeft, wat fir e Beruff huet hien dann? Dann ass hien en, probéiere mer mol mat engem e, oh, direkt 4 Stéck, an dann en r, och zwéin. Lo misst der et wëssen. E K an dann nach den F an de V. Voilà, hien ass e Verkeefer. Nächst Foto. Ja, kennt der dat Instrument? Wat fir e Beruff huet hien oder si? Een, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs Buschtawen. Probéiere mer en A, e B, C. Probéiere mer mol en R. Jo, een R, en E, en O. E K an dann hu mer nach en T. Voilà. Lo musst der et wëssen. E Gokter, e Wokter, en Zokter. Nee, et ass natierlech en Dokter. Voilà. Uh, wat ass dat do? Dat ass e Mann an hie schafft op engem Computer, also ass hien, probéiere mer mat engem M, jo, en R, en O, en I, en N, en F, Inform, Informer, en T, e K, en A, a wat feelt? En E. Dat ass en Informatiker! Bingo! Alles richteg. An dann deen nächste Beruff. Jo, dat ass eng Schéier. Maja, wat mécht déi Persoun? Zwee E, en O, en I, en F. En U, en S an en C. Dat ass eng Coiffeuse. Super, richteg. An dann nächst Ronn. Dat ass en Auto. E Pilot ass dat oder e Chauffer. C. Ja. Ah, wat kéint dat dote sinn? En F? Ja, nee, et ass jo net Chauffer. En D? En I? En E ass bestëmmt och dobäi. A. Lo si mer der Saach scho méi no. En N? En A. An dat ass e Mecanicien. Bingo, richteg. Nächst Ronn. Dat ass e Läffel, e Bräiläffel aus Holz an dat ass e Beruff, deen aus 4 Buschtawe besteet, een, zwee, dräi, véier. En D, en L, en I, en E, en C. Jo, wësst der et? En A, en H an dann nach de K. E Kach, Cuisinier. Richteg! Nächst Bild. Hey, dat waren se schonn all. Mir hunn et gepackt. Super, alles ass korrekt. Villmools Merci, Catherine. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Dat war et schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.